Ég ætla hann að væri alveg til að fara aftur í þetta nám, sko. Þetta var alveg þvílíkt gaman, bara líka félagskapur og grillaði á kvöldin og svona allir hópurinn saman. Og þetta var eiginlega skemmtun frekar en kannski nám eins og fólk heldur lítið nám á, sko. Þetta var ekki púl. Það var bara gaman, sko. Ég mæli sérstaklega með því að kynnast fólkinu sem þetta kringum vegna þess að það er auðvelt að kynnast fólki til að klifra með eða að fara í fjallgöngu með. Það er alveg mjög mikilvægt að vera með góðan félaga í því. Bara ef þú hefur áhuga á útivist og hérna vetrafjallamennsku og gist í tjaldi á jökli og labba á jökli broddum og eitthvað svona og hefur ekki gert það, þá er þetta alveg tækifæri til þess að byrja. Þannig er farið í bæði í fjallamennsku, það er farið í jöklafræði, það er farið í þverun straumvatna sem var alveg einstaklega áhugavert námskeið. Þetta er námið fyrir alla. Alla sem hafa áhuga á því að vera úti í náttúrunni. Þannig að þetta er bara fyrir alla. Fjallanámið hefur nýst með þannig að nú hef ég náttúrulega kunnáttu til að fara með fólk upp á jökul. Við lærðum svona undirstöðu atriðin í fjallamennsku, bæði, já, í jöklum og út í náttúrunni bara. Og síðan hefur maður verið að vinna úr námsefninu rauninu, bara eins og heimavinnu, sko. Það er bara að byrja frá A til Ö, það er bara að byrja á áttavitanum og svo bara farið og það er alveg farið út í skyndihjálp og þetta er bara allur pakkinn. Landsbjörg hefur keyrt ekkert ósvipu námskeið sjálf, þannig að við vildum helst reyna líka þessu dýtt til að geta kannski fyrir einstaklingar sem eru þá að huga að starfi innan björgunarsveita og annað, að þeir geti nýtt sér þetta nám í því starfi. Námi fór svona breytt yfir fjallamennsku á Íslandi og það sem gott var við að fannst mér að það var hérna á þessum stað, þar sem við erum með staðsta jökul Evrópu og í austur Skaftafellssýslu þar sem við komumst upp á Skriðjökli og stutt í svona verknám og hérna og mér finnst bara mjög gaman að taka þátt í þessu. Fólk er farið að ferðast meira á fjöllum einsins líns með sín bakpoka. Fólk er farið að fara meira í bara svona meira krefjandi ferðir til fjalla. Fólk vill komast í ís, fólk vill komast yfir þennan klett og ekki bara vera á hefðbundum gönguleið. Fólk vill gera eitthvað aðeins meira.